Hari ini kita lagi melakukan latihan untuk senam cuci tangan di Puskesmas Punggaluko. Cium ketek. Cium ketek. Inilah keseruannya. Ini semua staff. Cium ketek. Bukan cium jam. Nurmin, ada dokter, ada Wafi. Agak gelap guys. Cepat aja nih bersambung. Tapi tisu dan masker. Maskernya belum ada. 3. Rana sana dia jamnya. Cepat. Harus cepat. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ambil tisu. 1, 2, 3 simpan cepat. Baru ambil masker. Kita ada melakukan latihan untuk senam cuci tangan dan latihan batuk. semuanya staff Puskesmas di Puskesmas Punggaluko. Oke. Oke. Ini tetua kami. Ini adalah bendahara JKN kami. Gelap guys. Oke, dia ini bentuk apa ini? Bentuk lope kayaknya. Cantikan. Mana Nurmin? Nurmin. Oh ternyata ruangannya kosong mana? Ini saya akan edit masukkan di YouTube saya guys, karena saya tidak bisa muncul wajah, jadi kalian saja. Jadi kalian saja. Oke, cantik kan? Ada yang mau? Ada yang mau? Oh, Masya Allah, udah ada yang punya. Oh, itu pasien. Pelan-pelan, Pak. Bu, kenapa tidak pakai baju batik, Bu? Sebentar. Tolong jelaskan. Kebetulan agak panas, kemudian saya pakai 2 lapis, jadi ya agak siap saja. Oke, ini ibu hamil nih, ganti baju dulu. Periksa. Oke, ibu hamil. Udah jadi pasien. Hai Kakak Endah. Hai Kakak Endah. Kenapa kamu bikin apa itu? Hai Nurmin. Sama aja langsung di YouTube. Karena ada kau yang buat saya nyaman, karena ada kau yang selalu tenangkan, jauhkan sadari keraguan, nada yang sang. Dopi.
Ini dokter gigi kami di Puskesmas Bunggaluku. Hai dok. Siap melayani Anda. Thank you. Thank you, thank you. Oh, no, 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 no. Oh my god. Oh my god. Jangan panjit. Puskesmas Bunggaluku, ingat loh, Puskesmas Bunggaluku bersama kita bisa pasti terakhir semua nah, soalnya darah di sini. Oke, oke bos. Oke bos. Hai. Mau mandi. Hai. Hai. Masuk YouTube, like YouTube. Jangan lupa. Like, comment, dan subscribe. Iya, like, comment, and subscribe ya. Sunscreen. Sunscreen, sunscreen. Sunscreen and sunshine. Butuh sunshine dia ini. Hai Pak, assalamualaikum Pak. Selamat pagi Pak. Waalaikumsalam, Ibu. Bagaimana sudah dihafal Pak teksnya Pak? Bisa. Bisa. Bapak sudah dihafal teksnya Pak? Belum ada tesnya. Agar kami tetap di rumah saja. Oke Bersama mantap. kita bisa. Oke mantap. Bapak slogannya apa Pak? Udah ya? Belum puas saya tesnya. Oh belum dikuasai teksnya.